ntabwo nshaka kuberana n'ubundi ntabwo matumerana n'ubundi ugerageze ntutumberane na mugenzi wawe Yesu nashimwe. Haleluya. Abantu bahawe ibanga icyo kimwe cyane. Dusomere umuntu dusoma neza mu Rwanda adusomere ubutumwa bwiza bwa Matayo 28. 28. Tuweza bwa Matayo 28 ariko umurongo wa 19 ashobora kugira mirongo ibiri. Munyarukije mudafashe ngo mukoze. Ntabwo namaze gusoma. Murongo wa 18 ushaka kumenya gusoma. Dusome mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Nuko Yesu arabegera avugana nabo ati: nahawe ubutware bwose mu ijuru no mu isi. Nuko mugende muhindure abantu bo mu mahanga yose abigishwa, mubabatiza mu izina rya Data wa twese n'Umwana n'Umwuka wera, mubigisha kwitondera ibyo nababwiye byose. Kandi dore ndi kumwe namwe iminsi yose kugeza ku mperuka y'isi. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Yesu nashimwe. Haleluya. Haleluya. Amen. Yesu ashimwe. Amen. Abantu mubasha mpabwa n'Imana ishobora byose. Yesu Kristo n'Umwuka wera. Ongera nkababwa n'ishengero yanyizeye irimo gutangiza umurimo mu Rwanda. Ndabatuza. Amen. Amen. Uyu ndamutumye mu Burundi. Irashimwe. Nagende Imana bazojana ngera isange ibingira muherekeza. Amen. Amen. Nachazobura. Imana ifite byose. Kandi korera Imana. Ribango hawe. Dore meneze bizokumenya. Abyemeye. Imana chamashi. Haleluya. Mana shimwe. Rero ishengero riyoborwa mu buryo bubiri. Uburyo bwa administration. Bizamo ntacyo. Uburyo bwa administration byo bw'intwaro. Guseruka imbere y'amategeko, guseruka imbere ya leta. Kandi barekeye uburyo bw'umwuka. Ese kimwe cyane. Bisonera ko hari abayobozi mu buryo bw'umwuka n'abayobozi mu buryo bw'amategeko cyangwa mu buryo bw'intwaro. Abamirize nibyo Imana ishimwe. Uyu atumwe umurengerazuba y'igihugu cy'u Rwanda, agende atanguza imirimo akorera Imana, yigisha abantu bahinduke. Imana bari kumwe, imugende imbere imugende inyuma. Yesu nashimwe. Imugende imbere imugende inyuma natazobura. Imana ivuze byose. Iri banga yatiriwe ahawe atumwe niyo ribeneze mu meninda. Mu izina rya Data twese n'Umwana n'Umwuka wera. Amen. Amen. Kandi mwarivuye mwakiri. Yesu nashimwe. Amen. Wazana. Wewe chakula kiko nacho. Yesu nashimwe. Amen. Abantu bakari babiri.
Uyu ni Reverend. Uyu ni Bishop. Yesu ashimwe. Amen. Aba uyu. Amena. Amen. Aho jewe kuvuga umuji wose kwiga yuko kagera. Mana ishimwe. Amen. Ndamutumye icyari waciye. Amena. Amen. Agende yigisha ijambo ry'Imana abantu babohoke bakizwe. Amena. Amen. Imana biri kumwe imbere n'inyuma. Iribanga hawe ntiyari imena zogira gute izomumena inda. Ibyo namacu yuko mu izina rya Data rya Mwana n'Umwuka Wera. Amen. Uyu umuyobozi w'ishengero mu byo bw'umwuka. Amena. Murabitahura mwese. Ntahari azabagira inama gushika igihe. Amena. Bisobanura iki? Nta ubasha kubera ishengero mu byo bw'umwuka. Amena. Amen. Imirimo yose izomugezwako nandishite. Amena. Amen. Haleluya. Amen. Mana ishimwe. Amen. Haleluya. Amen. Uyu yari nyuma yiwe atumwe burasirazuba. Amena. Uyu azoma nikuvuga ikintu cyose ababa bose bazoburengerazuba kizobagora mu byo bw'umwuka bazomubwira abafashe. Amena. Haleluya. Amen. Mani magambo Imana izobashigikira. Amena. Nani ndabari hafi. Haleluya. Amen. Ndabari hafi. Ntagire ikibagora nzobafasha. Nibananirwa ubwo zabananirwa. Yesu ashimwe cyane. Iryo banga barire hawe uzoceke n'Imana izomukomeza, ariko uzonanirwa akabivamo gushaka akamena ibanga rize rikumenera mu izina rya Yesu. Amena. Genda mwicare. Yesu ashimwe. Amen. Haleluya. Haleluya. Amen. Imana ishimwe. Uyu ahagarara ishengero imbere y'amategeko. Amena. Ahagarara ishengero imbere y'iki? Imbere y'amategeko. Iburasirazuba ariyo, n'ahandi hose azovuka ariyo. Yesu nashimwe. Ibyo byose bazoberezwa ibyemezo, ibyemezo bazobihabwa kuko bazozahabwa zibemerera ibyo bikorwa. Imana ishimwe. Haleluya. Kuyobora ishengero imbere y'amategeko, rivuganira, kuriserukira. Amena. Ibiganiro byose ubwo biri mu maboko yande yiwe. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Ngo nanje ntago ari kure yanje. Yesu ashimwe. Imana izomushigikira kandi afite amajambo menshi yahawe n'Imana, yabwiwe n'Imana. Imana agera ahantu Imana yamaze kugerayo yamuteguriye. Avuga Imana yamaze kumuvugira. Nta kintu kimasaba ngo cyane, nta kintu kimasaba muri leta bivanye n'intahe dufise ishingiro ryose dufise ngaho mu cy'u Rwanda. Nta n'amashika ngo rero kumwakira makomere Imana cyamashi. Amen. Rero mani magambo mu cyane presenta regal. Amena. Ikizosabwa na leta azo gutigezaho tugishaka. Amena. Kandi biri no mu bikorwa kandi biri mu kugenda neza. Rero arahawe jambo ryo kugabura ahawe n'impunzi. Imana ishimwe. Amen. Haleluya. Amen. Ibanga yatiriwe uze wizera Imana. Uze usome jambo ry'Imana ndaguhaye. Ijyo zokwega cyo gukora n'icyo cyo gukora. Uzotambamira iburyo cyangwa ibumoso, uzotumbera inzira. Amen. Amen. Ibanga watiriwe no ari men
izokumenya umuseri yaba cyamamenye ejo shimwe imana izumfashe nugutumira imana cyamashi Haleluya gunda bisigaye yejo gutera certificate ariko ntabwo zirasinywa nibi ntibirasinywa ngo matera zo gusora evangeliste wanditse gushumba matera ari evangeliste wataboshira